Na vek un Twilight Day chibai. Dak 10 leh kim a kichi a, dak 10 leh kim hon gin toh kituak in a, hun patna hun neihsak ding in a, nungak Chingaihkim i sam masa hi. Zingpha. Thumna i neih ma in a Laisiangthou kon sim masa ding. Ecclesiastes laibu. Ecclesiastes laibu bung 11, chang 9 leh chang 10 kon sim ding. A thupi: Tuailaite thuhilhna. Aw tangval, na tuailai in kipak in, na tuailai nite ah na lungtang in hon kipaksak hen, na lungtang lampi ah leh na mitte muh in om in. Himahleh hiai thilte tengteng ziak in Pathian in nang vaihawmna a hon pi ding ahi chih thei in. Huaiziak in na lungtang akipan lungkhamna suankhia inla, na sa akipan gilou koih mang in. Tuailaina leh khanlut lai lah bangmah lou ahi ngal a. Bung 12, chang 1. Na tuailai nite in nang hon siampa thei gige in. Ni hoihloute a hong tun ua, kumte a hong nai ua, amaute ah kipahna ka nei kei, na chih hun a hong tun nailouh lai in. Mun khat kon sim lai ding a. Timothy laikhak nihna bung 2, chang 22. Himahleh valnou duhgawlnate taisan inla, lungtang siangthou a, Toupa lou peuhmahte lak a diktatna, ginna, itna leh lametna delh in. Himahleh kidounate a suaksak nak chih thei in. Kiselna haihuai leh pillou ah pang nuam ken. Toupa sikha in a dou ding ahi kei a, mi tengteng tung a siam tum in, thuhilh siam in, gitlouh tung a thuak zou in. A thu i simte Toupan theisiam thei din hon vualzawlsak in i chi ahi. Thumna i nei di. Itna hehpihna dim Toupa, ka thumna mawlchik maite uh na hon dawng a, zing nisuak kilawm tak maite hon musak nawn in a, tuailaite nilaini nitak a ka pat uh, tu hun ngana tuailai nipi nite bang chidam ludam in na hon musak a, khotang chidam ludamnate hon pia in a, na mi siangthoute nangmah bekhawm thei nawn ding a, damnate na hon piak nawn man in a masa in a na kiang ah kipak in kipahthu kon tun uh ahi. Toupa, tuni hun ah na thutak hon gensaktu ding heutupa ngei leng nang dinpih inla, a kisakkholna sang a thupi zaw leh manpha zaw a genkhe thei a, banah kou a ngaikhetute'n leng theihsiamna lungtangte pua a, na thu kigenkhe ding khempeuhte lungtang a vom a zui thei chiat dingin na Kha Siangthou in hon ompih in chi'n na panpihna kon ngen nawn uh ahi. Banah Toupa, hiai hun sung in a nang ka lak uah hong tel inla, sunglam leh polam a hon hihbuai thei thil tuamtuamte akipan hon ompih a, banah hiai hun a tan neite ahihkeileh a kisai khakpih ding khempeuhte adin leng na panpihna ka hon ngetsak uh ahi. Toupa, ka programte uh na khut hat thilhihthei in kikemsak in, ka hondamtu Jesu min in na kiang kong thum hi. Amen. Hello, hello. Hello. Vek un zingkal pha. Tuni'n a, Toupa phatthawmna in a pan ding a, Toupa min thupina dingin a, i lam masa dingin a, Hon Dom Sang chih la in a pan ding. I la nawn dingin a, Min Ngaih Pen chih la i sunzom ding. Thupi pen a vanglian. dia ka Pathian uh thupi pen ahi. Khamsuanpi a bei ngeilou Toupa nang hi. Sut seng lou na min ngai hi leh. Na hoihna hong lang zel na mite ading. Nisim a ka taksa pu hong pia zel Pathian. Khat bang hon nusia ngeilou hon om ding ahi. Nang it bang a hon it om lou e. Min ngai pen a vanglian pen Toupa hong phat. Koute dia ka Pathian uh thupi pen ahi. Khamsuanpi a bei ngeilou Toupa nang hi. Sut seng lou na min ngai hi leh. Sut seng lou na min ngai hi leh. A thumna nuam a i na sunzom lai ding a. Tuna i la nawn ding in a Khovel a ka len sungin. Khovel a ka len sungin, ka hinna ding hong hilh in. Hiai khovel ka inn ahi lou dan. Ka mun ding na kiang hi zaw, ka inn ding na kiang hi zaw. Kipak a kong tun theihna ding. Hon theisak in aw Toupa, khovel ka len sungin, na deih leh na lunggelna. Nisim in kei hong hilh in, ka nunna leh kalsuante. Toupa aw, kei hong pi in aw. Khovel a ka len sungin, Toupa aw, kei hong hilh in. Ka deihtelnate na deih hi ding. Na paina ka pai thei a, na kawlna kawl thei ding. Ka lutang nang lam hi in aw. Hon theisak in aw Toupa, khovel ka len sungin, na deih leh na lunggelna. Nisim in kei hong hilh in, ka nunna leh kalsuante. Toupa aw, kei hong pi in aw. Khovel a ka len sungin, kei tungah hong tungte. Nang apan na sawl hi zel hen aw. Na malte ka tuan hi, na nate ka tuan hi. Ka khitui nang hon sawl hi. Hon theisak in aw Toupa, khovel ka len sungin, na deih leh na lunggelna. Nisim in kei hong hilh in, ka nunna leh kalsuante. Toupa. Toupa aw, kei hong pi nawn. I la tawpna dingin a, ding thei lai teng dingin, Itna Sisan Luang chih la i na sa di. Hiai sungin a, usher te'n thawhlawm lakhawmna neisak leng. Na sisan luangin ka taksa mite, khuang bial gimna sung a ka na aw ka sa, lainate ka feel ua, kua sawl ding ka hiam. A mangthang khate kua'n pi khia ding hiam. Toupa na hon sam, lainatna aw toh, ka na sem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding, nang hong sawl ing e, ka hi zou diam chi. Na neihna lam khempeuh kong piaksa hi a, khat zong sitlou in, na kithei pa ka hi. Hih zong la kikei in, na phal bang pia in. Ana nung chiatchiat, na hong thou kha dia. Toupa na hon sam, lainatna aw toh, ka na sem dingte a tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding, nang hong sawl ing e, na hi zou diam chi. Na tuailai in sem ing, tung bang na huai ding, na neih lai pia ing, beina hun hong tung ding, ka leh sak sa ing, huaina hong lam ding, sep thei lai sem ing, kua hong mial ding hi. Toupa na hon sam, lainatna aw toh, ka na sem dingte a tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding, nang hong sawl ing e, na hi zou diam chi. Toupa na hon sam, lainatna aw toh, ka na sem dingte a tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding, nang hong sawl ing e, na hi zou diam chi. Mangthang khate kiang itna thu gen ding, nang hong sawl ing e, na hi zou diam chi. Toupa phatna i tengin i zou di. Lapina hon neihsak, siam taka hon neihsak TBYF te kianga kipahthu gen ahi. Tuna hiai thohlawmte hon latsak dingin a Upa K Ginzapau a omna pat a i sam ahi. Den ding zou mahleh ang, ina ding tak ua leh, piak la ni na. A hon ittu van Pathian, zangaihna na dim a, hun hoih ni hoihte hon bawlsak in a, tuni tukum a ding a, tuailai day manpha tak, bangmah buaina omlou a, khotang chidam, saptuam chidam hon pia a, tuni a nangmah bia a, na biakin siangthou a kong paikhawm theih ziak un, a masan Pa na kiang kipahthu kon gen ahi. Pa aw, nangmah bia ding a hong paikhawm na saptuam na mi siangthoute akipan a, thilpiak tuamtuam, sum leh pai, sawm a khatte hitaleh, missionary vakna hitaleh, nangman hon kithuahpih a, hiai thilpiak hong kitawikhawmte a zatna ding bangbang a zat ahi theihna dingin, nangman hon vualzawlsak ding leh, hiai a ma antang tawikhawmte bang leng, nangman poimoh leh kul bangbang a na saptuamte a ding a manpha tak a zat ahi theihna dingin, hiaite tengteng koute hon it a, sa leh sana hon leina, hondamtu na ta ka Toupa Jesu min in kon lan hi. Amen. Tuna program sinkhiatna kon neih ma in a, i kim i kiang a tute i theihsa gen ahi mah, ahi ding ua, himahleh, non damna uh maw chi'n a, i kiate chibai i hawm ding. Hichibang hunte, mi tampi in a lunggulh, saptuam khenkhat a bang, hichibang hunte zang theilou a, damlouhna bang hiam, ahihkeileh innsung buaina ziak, ahihkeileh tate khamtheih a takte ziak bang a innsung kimlou tak a hichibang zang thei ding, zang theilou a om lai un a, ei saptuamte hichibang a kim tak a, nuam tak a i zat theih ziak un a, a masapen in Pa Pathian kiang kipahthu i gen ahi. Tuna program sinkhiatna kon nei ding a, hun kem heutu Ginmuanthang kei ka hi a, gelhluttu heutu Nemhoihkim kichi mahleh damlouhna ziak in a hon hi theilou a, amah khel in a heutu Diangmuansing in a a mun hon luah theih ziak in a tung a kipahthu i gen ahi. Phatkhawmna hon pisaktu leh patna thumna neihsaktute kiang ah kipahthu i gen a, dei thupuak Secretary TBYF hon hi ding a, thilpiak latna Upa K Ginzapau in a hon neihsak khinta. Special number group nih akipan hon om ding a, a khatna Joseph Group leh Benjamin Group hon hi ding a, huai khit in a tuailaite adia thumsakna leh thugenna Reverend Thangbiakmuang Guite, Lecturer GBC in a neihsak ding a, thupuanna hun om ding a, hun khakna Upa Albert S Ngulkhasiam in a hon neihsak ding a, huai khit in a a tawpna light refreshment kichi a, hiai light refreshment ahi a leh singpi leh niangtui om ding a, huai kha sang leng om lai ding a, huai a nelou a kuamah pailou ding in a kon gen ahi. Tuna dei thupuak Secretary TBYF hun i pia hi. Masa in a tuailaite ni chibai. Secretary report simkhiatna kon nei ding. Min tungnung pen i Toupa Jesu Khrist min in tuailaite ni chibai. Khrist a na sanggampa uh ka hih manin, ka hihna mah suangin hiai thupuak ka hon gelh a, tuailaite laka Toupa Pathian in a sep ding zou nailou leh lametna lianpi nei lai ahi chih gingta chinten in noute ka hon hanthawn nuam hi. Pathian taisanna, Pathian thutak ngeingaihlouhna leh Pathian thupiak helsanna in tulai khovel ah uang mahmah a, itna leh kipumkhatna depmang zou khopin hat hi. Himahleh Toupa Pathian in huaite pumpelh leh mualsuah zou dingin eite tuailaite hon makaih lailai ahihmanin amah min ka phat hi. I Toupan saptuam makaite tungtawnin kum thupi, i lampite enchian ni chih a hon pia a, huai pansan a i lampite i etchet laiin Khrist nungzuihna lampi kitawn khalou ahi diam chih dotna lianpi hong piang hi. Nungzuihna kichi Sunday School a sin ding mai ahi kei a, nitenga Khrist khebul a kipumpiakna ahi zaw hi. Nungzuihna tuh Khrist itna a sepkhiatna ah bang mi posiah lou a i huailutna ah bang Khrist nungzuihna hong kilang hi. I Toupan hiai khovel siatnate pi mang a i om ding hon phal kei a, Khrist nungzui dia tuate tunga kilamtou dingin hon sam hi. Tuabang ahihmanin i khovel a hong mial semsem leh ei tuailaite vak tanpha semsem ding a, itna kiam leh ei tuailaite'n Khrist itna nasa zaw sem i latkhiak ding ahi. Thutak pampaih lou a, lungnem leh ginom taka Khrist thutak i tangkoupih ding uh ahi. Pathian Kha in revival a dal ngei kei a, himahleh a tunsak ding a kibang gige kei hi. Pathian Kha in tu hun in nang lungtang ah halthakna kipansak nuam hi. Nang lungtang a kipan, nang innsung apan saptuam leh khotang ah a tunsak nuam hi. I lungtang ah Jesu kumpi ahihma zaw i gam leh i gam ah halthakna tunglou ding hi. Tuabang ahihmanin ei khangte zaw lepchiahna sangin ginomna telte, awllenna sanga na hoih sepna, thuneihna tunga Khrist nungzuihna telte i hi zaw uh. Aw, sanggam, saptuam nang leh i gam pumpi maban noute khut ah om ahi. Huchibang teng i gen kawmkawmin tuailaite'n kum nga hal a khawmpi lian i neih zel pen tukum December 11 apat 14, 2025 sunga neih dinga kisa lellel i hi. Tuate kipunkhawmna leh kithuahkhawmna siangthou leh manpha hi ngei dingin i lamen hi. Tuailaite hi'n nang leng hiai hun ah na tuailaipihte kithuahkhawmpih ding leh hanthawn ding, mimal a Khrist nungzui dia thupukna la thak ding leh khangkhektu hi dingin hong kisa in. A tawp penin, Toupa Jesu Khrist minin mi hoih dingin hon sam kei a, amah nungzui dinga hon sam ahi. Tuabang ahihmanin khovel hoihna leh chitna i deih kei a, Khrist hoihna hinpih in mimal hinkhua chiat ah i langkhesak ding. Tuailaite Nipi ni zat nuam chiat ni. Tuailaite Nipi ni thupuak hon simkhiat theih hiai bang ahi. Tuailaite Nipi ni zat nuam chiat ni, kipak e. Tuna special number hon om ding a, Joseph group leh Benjamin group akipan hon om ding a, hiai kha mipite'n hoihdon ngaihkhiatsak un la, kua group te siam zaw a chih ana ngaihkhiatsak ding kon ngen ahi. Tuna Joseph group te kon sam khe masa ding a, huai khit in Benjamin group te'n hon zom ngal leu. Naupangte, kuate group siam i sa zaw ua leh, Joseph or Benjamin group? Joseph maw. Khut beng ni oi. Tuna, a ban i pai ding ua, tuailaite a dia thumsakna leh thugenna Reverend Thangbiakmang Guite, lecturer GBC, ama kisakkholhna bangbang Pathian min thupina dingin i sam ahi. Tuailaite ni chibai. Thumsakna na i lut masa dia. Tuailai kum in a ana huam khak, kum 25 tan, kum 18 a kipat a tunglamte ahi a. Huchiin a saptuam neu zaw bang a leng, a kum ching nailou, himahleh tuailai lak bang leh kizang leng i om kha thei a, ei lak bang leh kha thei maw. Huchibang i om khak leh, huaite leng tel in a, huchiin a numei a hong hih chiangin, pasal nei nailou nungakte ahi a, deuh in a. Tuailaite dia thumsakna hun i zang ding a, tuna tuailai hong pai, hong kai kha tengteng hong ding dingin a ka hon ngen ahi. Hong ding maw leh. Ken amaute dia thumsakna ging in ka hon nei dia, saptuam mite'n a amaute dingin tuni a hiai tuailaite en leh chun a, kum 20 bang hong pai leh, amau khut a i saptuam om ding ahi a. I khotang, i saptuam leh innkuan amau khut a om ding ahihmanin, thumna, thumsakna tampi poimoh hi uh ahi, chih phawk kawmin, tuni'n ah amaute vualzawlna thupha i gen theih zahzah hi amaute genkhum in ah, amaute dingin ah thumsak lehang uthuai ka sa a, kei a ging kong thum dia, saptuam mite a ginglou in amaute dingin ah i na thumsak ding ahi. Vantung nungsangpen a om Toupa Pathian, EBCC Phailian ana saptuamte, khalam leh salam ah nangman nuse lou taisan lou in, na vehna na houpihnate tangsak in, Toupa, tuni tan ah na biakin siangthoute loih a omlou, na biakin siangthoute ah Toupa, meikuangte paitou suak zel in, nangmah thu kisinsakna leh nangmah biakkhawmnate, biakin dakte, khuangte, musicte bang, ahihkeileh nangmah phatnate bang ging thei zel a Toupa, hiai chiang a na saptuamte na pi na makaih ziakin a masa in ah na kiangah kipahthu ka hon gen uh ahi. Ahi Toupa, hiai ah nangmah mai ah hong ding tuailaite, salam ah tuailai, khalam ah leng Toupa Pathian, nangmah et in leng tuailai hoih mahmah laite ngen ahi ua, Toupa aw, hehpihtakin nangman amaute na ompih na kithuahpih a, khovel se mahmah lak a om ka hihman un, siat theihna a tam a, puk theihna a tam a, khelh theihna leng a tam ahi. Huaiziakin Toupa, amauten nangmah kepbitna toh vualzou taka hinkhuate zang thei dingin, nangman na sisan in amaute daikaih khum inla, a kalsuannate uh nangman vualzawl inla, amaute uh pi makaih kithuahpih in, chi'n amaute adin ah ka hon thumsak ahi. A tuailai hunte uh nang ading a manpha taka zang a, huchiin Toupa, hiai tuailai hunte ah nang ading a a kizatte ban uh leng Toupa Pathian aw, hihtheih khamkham a midangte ding a vualzawlna hi ding leh, tunung chiang a saptuam hon pitu, makaitu ding leh, innsung kem leh enkoltu dingte ahihman un, tuni'n Toupa Pathian, amaute khut ah, amaute liangko ah Toupa mohpuakna na piakte ginom leh chihtaka sem thei leh bawl thei dingin, tua kipatin Toupa na vualzawlna toh nangman amaute ompih kithuahpih in, chi'n amaute adin ah ka hon thumsak ahi. Ahi Toupa, na biakin siangthou tuailai, hiai zah bangin ah Toupa zuan thei in ah na pia, kipahhuai ka sa ua, Toupa na min ka hon phat ahi. Ahi Toupa, koute lak ah khat leh nih, ahihkeileh bangzah hiam na biakin siangthou zuan theilou bang leng ka om kha ding ua, Toupa aw, tuni'n ah amaute na biakin siangthou hon zuan thei kei mahleh uh, a diakin ah hiai saptuam a ana kai a, hiai saptuam a min ana khum, huchibang mite na biakin siangthou a tuni a hong kilak loute tanpha ding leh Toupa na vualzawlna ngen in ka hong thum a. Hehpihtakin Toupa, amaute na biakin siangthoute zot poimoh ahi, Pathian biak poimoh ahi, chi a Toupa a lungtang ngaihtuahnate ah Toupa nangman thu na gen a na sem a, huchiin amaute leng hun nawn chiang a nangmah biakin siangthoute hon zuan thei dingin na vehna na houpihnate tangsak lechin chi'n leng amaute adin ah ka hon thumsak ahi. Huchiin a sepna ziak bang, ahihkeileh damlouhna vai, ahihkeileh Toupa program tuamtuam ziak bang a leng ana zinkhia, ana vakkhia, Toupa, tuailai bangzah hiam leng ka om kha ding uh. Tuni'n Toupa Pathian, amaute adin na vualzawlna ngen in ka hon thumsak a, hehpihtakin a kalsuannate nangman vualzawl in, chi'n ah ka hong thum ahi. Huchiin Toupa, a diakin hiai nangmah mai a tu zingkal a nangmah be ding a hong pai tuailaite, nungakte, ahihkeileh Toupa pasalte, hehpihtakin nangman Toupa ompih kithuahpih inla, tuni'n Toupa, a diakin ah tangval lai leh nungak laite koppih a zonnate uah Toupa, nangmah deihdan a Toupa kalsuan thei ding. Huchiin hinkhua zatnate uah Toupa, nu leh pate ading a vualzawlna, nu leh pate ading a Toupa, kingakna tham tate hi ding. Tunung chiang a nu tha, pa tha khe kalsuan thei hi dingin nangman amaute ompih in, chi'n amaute adin ah ka hon thumsak ahi. Huchiin a innkuan a na om ta, a diakin pasalte lak ah bang, Toupa, a zi a tate uh nangman vualzawl inla, Toupa na saptuam ading a kizatna ziak ua inn lam ah, innsung lam ah Toupa buaina omlou dingin nangman innsung thovennate pia in, chi'n ah Toupa na vualzawlna ngen in ka hon thumsak ahi. Huchiin Toupa, tuailaite chidam ludam in na hon musak a, kum nawn hichibang hunte chidam ludam a tuni a hiai hong paikhawm zah leh a tamzaw thamte bangin mu thei dingin Toupa na vualzawlna toh nangman amaute pi in. Salam damna, khalam damna toh nangman kalsuanpih zel in, chi'n na ompihna, na kithuahpihna leh na vualzawlna hon ngen in, ka hondamtu Jesu Khrist min in ka hong thum uhi. Amen. Tu zingkal in a Kilakna bung 3 i phen ding a, Kilakna bung 2, Kilakna bung 3 a saptuam sagih a om a. Huai saptuam sagihte laka saptuam ngate a tanchin uh, hiai a laikhakna kigen thute hi i na sinkhawm khin ta ua. Tu zingkal in a saptuam nih, bung 3-na ah saptuam thum a om a. Philadelphia saptuam hi zan nitak in a i na en khin ta a. Bung 3-na a bul patna Sardis saptuam a om a. Huai leh a tawp lam ah, bung 3-na a tawpna chang 14 a kipan in a tawpna tan a Laodicea saptuam a om a. Hiai saptuam tegel en in a, i Toupa Jesu Khrist in hiai saptuam nihte a et a, a en a, huchiin hiai saptuam nihte a et in a, amau tungah, ahihkeileh amau toh kisai gen leh sak a neih thute en in a, hiai tungtawn in a i saptuam leh mimal i khalam kivel lehang uthuai i sa a. Tu zingkal in huai thute hi enkhawm ding a kisa hi. A masa in a bung 3 chang 1-na ah i en ding a, Sardis saptuam. A vek in a ka hon sim kei ding a, a poimohnate ka hon sim lel ding ahi. Bung 3 chang 1-na, huan Sardis a saptuamte angel kiangah hichibangin gelh in. Pathian kha sagih leh aksi sagih neipa'n hiai thilte a gen hi. A gentupa huai Jesu Khrist, amah leh amah hong kipulak a, huai toh Pathian kha sagih leh aksi sagih neipa'n. Saptuam neitu ahihdan, maw le, saptuam neitu ahihdan a hong kigen a. Huchiin a, a ban i sim suk leh, Sardis saptuam toh kisai in a, phatna, hoihna gen ding omlou, ahihkeileh om manglou in a, soiselna i chi hiam a, ahihkeileh demna thu a hon gen suk a. Hichiin a hon gen pan a, na thilhihte ka thei. Si napi in hingmin na pu hi. Si napi a hingmin pu. Tuni'n a, huchibang saptuam i kha diam? Huchibang gingtu Christian i kha diam? Si napi a hingmin pu i chih bang hi ta chih kha i gen ding ahi. Hiai kha, hiai a point pen tak tu zingkal a hiai saptuam a ding a i tup pen, i focus pen i hi ding ahi. Na thilhihte ka thei, chi'n a hon gen a. Na thilhihte ka thei. Toupa ading a na kizatnate ka thei a, na kalsuannate ka thei a, mohpuakna na lette leng ka thei a. Ahihkeileh saptuam sunga damloute ading a na thumsak leng ka thei a. Ahihkeileh a genthei leh haksa zaw deuhte bang na panpih chihte bang leng ka thei a. Na thilhihte thei ka hi, chi'n a hon pan a. Huaite ban ah a gen tuh si napi in a hingmin na pu ahi. Hiai Sardis saptuam hi a poi mahmah khat a om a. Huai toh damlouhna, saptuam in a damlouhna a tuak a. Huai damlouhna ziakin, huai damlouhna ziakin, huai damlou pen i chi ding a. Huai natna ziakin a, huai cancer natna ziakin damlou pen toh si dekdek in a om ahi. Hiai Sardis saptuam ah, tuabang damlouhna om a, khalam damlouhna om a. Huai damlouhna in a, saptuam zel suak in a, si dekdek in a, saptuam hi a om ahi. Huai a chang 4-na i et leh, himahleh Sardis ah min tawmchik, ahihkeileh mi tawmchik, hiai natna in a, saptuam pumpi zel suak dek geigei, maw leh, zel suak dek geigei in a, bangzah hiam sim theih, maw, khat leh nih hi maithei, thum leh li hi maithei, sim theih, bangzah hiamte sukha nailou deuh in a, saptuam chu hing hamham in a, a om ahi chih hi chang 4 ah i mu ahi. Hiai saptuam i et leh, saptuam dang, zan khong a i ette, Ephesa saptuam, Thyatira saptuam, Smyrna saptuam, Pergamos saptuam i chihte, Philadelphia saptuam i chihte, i etna hi, saptuamte nasatak a dou in a om uh, maw leh. Saptuamte nasatak in a dou in a om ua, soisak in a om ua, persecution i chih kha nasatak in a saptuam sung ah a om ahi chih kha i mu ahi. Himahleh hiai Sardis saptuam ah huchibang omlou eive. Bang ziak ahi di i chih leh, saptuam si ahih ziak un. Setan kha a chalak i chi mai ding a, a pil dan. A site dou ngaisa lou. Si ahih ziak un a, piangthakloute dou ngaisa lou in chin, piangthakte ei chu a dou. Maw leh. Huaiziakin a nang Christian gingtu khat na hinkhua, hiai sa leh kha a kidou chih om kei leh chu piangthaklou hi kha ding na hi. Setan in dou tak a leng hon koih lou ding ahihman in a. Hiai mun ah leng Sardis saptuam, a si saptuam ahihman in, Setan in dou tak sa lou in a, hiai saptuam chu va subuai lou ahi. Himahleh hiai saptuam i et chiang in a, saptuam si ahi chih kha i mu a, si napi in a hingminna pu ahi. Hingmin pu i chih kha, polam et a, maw leh, polam et a, kilawm. Etsakna di, biakin dak chu ging zel, khuang bang kikhen zel, i upate'n a, ahihkeileh ministry committee in a, program hon bawl zel, huai bawl bangbang leh zang zel sam. Biakin a kinai khawm zel sam. Ahihkeileh Christian om ding dan a om, Christiante pau ding dan a pau. Christiante nasepte sem. Hingmin pu. Hichi'n gen lehang, huchibang in a om mahleh chun a, a sunglam ka hon et chiang in a, na si uh ahi, chi ve Jesu Khrist in a maw. Sunglam et a kha si, lungvei gawp in si. ICU damlouh chiang in a, hospital khong a ICU chi a om a. Huai ICU a om thei tante chu damlou mahmah, buai mahmah, si dek geigei, huchibang mite ICU ah a kikoih zel a. Ahihleh hiai Sardis saptuam toh, huai ICU ah a om a, ventilator support in a a om a. Huai oxygen pen lak khiak hileh toh, si mai di. Ahi a na koih, huai oxygen koih sung teng chu pang hamham, na kham a. Damloute, serious te, na tuah khak uh ka gingta. Tu kha lui, kha khat chet pai ta in a, i kou innsung mite, chi ding a ka lawinu a te, cancer natna ziak a Delhi a sawtpi kum khat lam bang kikem in a hon omlouh san a. Oxygen i chi a, ventilator support toh hun bangtan hiam chin a om a. Huai koih sung chu dam lai. Huai lakkhiat hun hun chu bei di, chi ahi a. Doctor te bang in leng, huai a nu leh pa te, ahihkeileh damlou te toh kisai, damlou neitute toh a kem te ngaihdan dong lou in a huai pen la khe thei mawk lou ahi. Leh a gen theih sun uh chu, hiai sin koih lehang chu pang hamham maithei ahi. Himahleh, i lak khiak leh si ding ahi, bei ding ahi. Ahihhang a sin koih lehang leng, hun tampi, ni tampi dam ding leng hi nawnlou. Huaiziakin a bang i loh dia chia tua bang a dot chiang un, nu leh pa te dia leh haksa mahmah mai. La khi leh la, tanu nei nawnlou di. Ka koih sung teng chu ka tanu non dampih lai. Hiai a Sardis saptuamte tua bang in a, le, Sardis saptuamte tua bang in a, hiai nak hamham in a om ua, si dek geigei, i chi hiam a tua bang in a om ua. Huaiziakin Jesu Khrist in a, sinapi in a, hingmin pu in a na om uhi. Tuni'n a saptuam, huchibang saptuam i khak ding hi lauhuai mahmah hi ahi. Huaiziakin hiai mun a chang 2 i sim suk leh, kiveng in, thil omsunte, si dia kisate, tungding nawn in, ka Pathian ma ah na thilhih zosa sep theih ka mu kei hi. A thilhih sun, a nasep sunte leng laktak ding omlou, bang ziakin, gingtu Christian hilou a si dek geigei ahih ziakin, hih sunte leng sep theih ding khat leng omlou. Huaiziakin a na damna ding in a, na damna ding in a bang i chih leh, hiai mun a, chang 3-na ah, huaiziakin na muhdan leh na zakdan thei gige in, kem inla kisik in. Male, na muhdan leh na zakdan thei gige in. Huai a Ephesa saptuam i gen lai a, itna masa i chih pen, huai toh leng a kibang sim a, huai itna masa kik nawn in. Khrist na muhdan, ahihkeileh Jesu Khrist tanchin hoih na zakdan, huai na zak masak, huai dan a kik nawn lechin a, huai dan a na om nawn ding ahi, na damna dingin, a chi a. Tuni'n a, i pianthak hun pen, i pianthak ni pen, i khalam a ding a i hat hun pen ahihleh tu, gingtu Christian a khanglou khat kisuak ding ahi. Huaiziakin, tu zingkal in hiai Sardis saptuam, Jesu Khrist in a, hoihtak a en in a, hiaite'n a Toupa a bia ua, thilpiakte hih ua, a ke dei tuamtuamte bang leng a zang ua, ahihhangin, Jesu Khrist in a muhdan toh si bang in a a mu ahi. Huchibang a Toupa'n a hon muh khak ding hi lauhuai mahmah. Ei saptuam hi ka theihkhelh kei leh kum 60 lam bang ana hi tou ta. Ahihhangin a si bang a om tou saptuam i khak ding, tua bang a i kalsuan khak ding lauhuai mahmah maw. Huchibang hileh tu, sawm a khat i piakte leng a thawn hi ding a, i thilpiak tuamtuamte leng a thawn ding a, Toupa di kalsuannate thawn di pa mai lou tel ana hi maimah ding ahi. Himahleh i damna ding a, Toupa'n lampi hon bawlsak tu, na muhdan leh na zakdan thei gige in. Jesu Khrist na muhdan, Jesu Khrist toh na kituahdan ngaihtuah kik in. Huai ah damna om ding ahi. Male, hiai saptuam in a halthakna a poimoh a, halthakna ding in a program ahi kei a, halthakna ding in a music leng ahi pah kei a, ahihkeileh i halthakna ding in a la pawl siam leng ahi pah kei a, ahihkeileh halthakna ding in a saptuam a tam thei lam kikhop chih leng ahi pah kei a, halthakna ding in tu Jesu Khrist toh na kituahdan, Jesu Khrist na muhdan, huai mah poimoh a, Jesu Khrist hi ahi, na damna ding, na halthakna ding in a, a chi a. Tuni'n ahi, tua bang ahi. Eite'n i pukna san thei in, Jesu Khrist kiang mah kik lehang, huai ah khalam damna om ahi. Khalam damna om ahi. Halthakna om ahi. Matthai bung 7-na, i et leh Jesu Khrist in a a gen, ka hon thei ngei kei. Maw. Ka hon thei ngei kei. Mite hong pai ua, upate, pastorte, saptuam makai heutute, Toupa Jesu Khrist kiang hong pai ua. E, Toupa aw, en ve hiai. Nang a dingin a na ka sem a. Nang a dingin a saptuam ka kem a. Nang a dingin a Dorka ka enkol a. Nang a dingin a tuailai vai ka kihel a. Sawm a khat ka pia. Hiai bang ka hi a. Damloute ka hihdam a, chi'n a Toupa Jesu Khrist kiang a hong pai ua, himahleh Toupa Jesu Khrist in ka hon thei ngei kei ahi, chi'n a ana nawl kei a, amaute tuh huai ah meidil ah sawl in a om uhi. Sardis saptuamte huchibang dinmun ah dingin, ahihhangin Jesu Khrist in a ka hon thei ngei kei a chih ma in a, kisikna hun, kibawltheihna hun, lampite a pia a, kisik dingin a chounate a bawl a, tua mah bangin tuni'n ahi. Saptuam a halhthakna, mimal a halhthakna i chih zaw, a kua leh kinga kei. Maw leh. Thugenpa leng hi zenzen kei, i upate leng hi zenzen kei vo, i makaite a leng hi kei, nang a kinga, kei a kinga ahi. Maw leh. Halhthakna i gen, i gen a. Huai halhthakna i tan theihna dingin toh, thugen khat in chu hichi'n a gen a, chawk la inla, huchi'n a na kim kiang ah, chi'n a kualkhum in gelh in, a chi a. Tua na kualkhum ah halhthakna a hong kipat masak ding ahi, halhthakna society a om theihna dingin, halhthakna saptuam a om theihna dingin. Huchilou in, hiai a pulpit a thugen tungtawn halhthakna tang ding bang kikoih pahpah. Huai leh, bang a, a poimoh te lak khat hi tham mah e. Himahleh hiai mun a gen toh, mimal mahmah huai pen hi poimoh masa in a ngaihtuah lehang uthuai sa hi. Huchi'n a hiai Jesu Khrist in a hon gen suk a, hiai a, chang 5-na ah, a vualzoupa huchibangin puan ngou in a kizem dia, bangchimahin hinna laibu a kipat a min ka hihmang kei ding, ka Pa mah leh angelte mah ah a min ka gum ding ahi. Ka Pa mah ah leh angelte mah ah a min ka gum ding ahi, a chi a. A vualzoupa, a vualzounu, huai toh, huai sihna kipat a, ahihkeileh sih dekdekna kipat a, Pathian zong a, a hong kik a, Toupa ading a kal hon suan thak, huchibang mite toh a vualzoupa bangin a, hiai ah Jesu Khrist in a gen a, huchibang mite toh hinna laibu a kipatin a min ka hihmang kei ding ahi. Ahihleh, hiai a kigente tuh kuate hiam i chih leh, gingtu Khristiante ana hi a. A ziak tuh, a vualzoupa pen gingtu Khristian ahi a. Huai hinna laibu a kipat a min pen hihman a omlou ding ahi. Tuni'n a tuabang hamphatna, tuabang Pathian thuchiam eite leh i don i tan theihna dingin a, i khelam, i khalam dinmunte kivel a. Huai si dekdek hihna mun a kipat a i thohkik nawn poimoh ahi. Chang 6-na, saptuamte kianga kha thugen bil nei peuh in za hen. Maw. Tuni a hiai Sardis saptuamte kianga kha in a thu a gen. Tuni a ei saptuamte leng i ngaihkhiak ding ahi. A nihna ah, Laodicea saptuamte kianga laikhak. Chang 14 ah, huan Laodicea a saptuamte angel kiangah hichibangin gelh in, theihpihpa ginom leh dik, Pathian thilsiam bul, Amen in hiai thilte a gen hi. Chang 15-na, na thilhihte ka thei. Lum lah lum lou, vot lah vot lou in a om a. Na lum leh lum inla, na vot leh vot vanglak in, a chi a. Hiai ah, lum lah lum lou, vot lah vot lou. Laodicea saptuamte ahi a. Hichi'n a, i theihsiamna dingin a Laodicea saptuam toh kisai neukha kon gen ding a, ahihna diktak uh. Saptuam hausa, saptuam hausa ahi a, a saptuam ah. Huchiin a saptuam gen ta lou a Laodicea khua leh tui khopi hausa leng ahi a. AD 60 in a, zin naktakin a leng a. Huchiin a, inn hoih taktakte suksiat a om in, a buai mahmah mai ua. Huai hun in a Rom thuneihna nuai hiai gamte khong leh om vek ahih ziakin, Rom in a hiai zinling a siatnate tungding nawn dingin panlak sawm in a, Rom government in a ka hon panpih ding uh ahi, chi a offer a bawl ua leh, hiai Laodicea mite'n a na hon panpih uh a ngai kei. Kou leh kou ka kitoudelh ding uh ahi, a chi ua. Huchiin amau leh amau kitoudelh khop a kha hausa, amau leh amau midangte panpih ngailou a, amau kilamkik nawn a, siatnate, zinling in a suksiatte tungding nawn thei a, amau midangte panpih ngailou a, amau chauh a hih zou mite ahi uhi. Hausa mahmah uhi. Huai kha ahihna khat uh ahi. Huchiin a, a nihna ahihleh, hichiin gen lehang, Laodicea khua kha, khopi hausa mahmah ahih laiin tui toh kisaina naktakin a taksapna a nei ua. Huai khua kha tui omlou, chi zenzen uhi. Huai khua hi tui omlou in chin polam a kipat a a lak lut uh ahi a. Huchiin a, hiai a, nisuahna lam, a khua a kipat in a nisuahna lam, a tunglam leh a nuailam a khua nih a om a. A tunglam ahihleh Hierapolis kichi khua khat a om a, a nuailam ah Kolosa khua khat a om a. Hiai a tunglam khua pen Hierapolis khua ah tui hoih mahmah, tui lum, suan ngailou, tui lum kha, huai khua hi a om ahi. Huai tui lum pen manpha mahmah. Khenkhatte'n damlouhna toh kisai a taksa, sapum hihdamna ding a leng, zat huai ding a leng manpha mahmah khat. Hiai spa i chih khong maw. Huai a ding a leng manpha mahmah, huaite a leng ana zat uh, huai a om a. Huchiin a hiai a Laodicea saptuam in huai tui pen amau a dingin a, huai a kipat in a zawl lut ua. Hiai Kolosa i et nawn chiangin hiai Kolosa khua toh tui vot mahmah a om nawn a, huai a kipat in leng tui a la uhi. Hiai a, huai tui lum a lakna uh ahihleh kilometer 8 vel ahi a. Hiai tui vot pen a lakna uh ahihleh kilometer 15 vel a gamla ahi. Ahihleh, huai kipat a tui a lak chiang un, Laodicea a hong tun chiangin, huai tui lum pen kha, maw leh, tui lum pen kha, hiai Laodicea mun a hong tun chiangin, a lumna kha nasatak a kiam ahihmanin, om bang a om pelhpulh, om pelhpulh mai ahi. Tua bangin, huai a Kolosa a kipat tui vot a lak uleh, huai a tui vot himahleh, a totna lampite kholum khong ahih ziakin, hiai mun a hong tun chiangin a langkhat a tuh a vot pen kiam in a, om pelhpulh in a om ahi. Hiai pen a taktak ahi a, huai kampau zangin, maw leh, Jesu Khrist in a, lum la lum lou, vot la vot lou, tua na tui nek uh toh na kibang uh, maw. Amaute'n a theihsiam dingin a, huai thute zangin Jesu Khrist in a gen a, lum la lum lou, vot la vot lou. Ei lam in chu tui lum khong i duh sek ua, tui lum dawn i chih khong maw. Mizoram lam a kha tui lum kha ana dawn tam lou khol lou chu i maithei. Tui lum chu khesilna di khong ha zang lel un chin. Tui lum i dawn leh khesilna hilou maw chi. Mun khenkhat ma. Tui lum kha khesilna di hilou maw chi maimah un chin. En tui lum i dawn kha, ban lim kisai chu maw. Leh min khesilna ding khong a nen uhi. Ahi a, i gen nop toh bang hiam i chih leh, huai tui lum pen kha hiai Laodicea hong tun chiangin, a lumna kiam ahihmanin, om pelhpulh ta, lim nawn lou. I dawn leh leng, valh ut huai lou khop a om in, siat khiak. Ahihkeileh luaksuak huai bang in a, tuabang tui a hong suak ahi. Jesu Khrist in hiai Laodicea saptuamte et chiangin, nou kha huchi na hi uhi. Lum lah lum lou, vot lah vot lou a na om mawk uh. Na lum vang leh kole lum un la, na vot vang leh kole vot un chia. Jesu Khrist in a, a hoihlou lam a nawl khin sawm chu hial lou ahi. Huai dan in a, i ngaihtuah kei lehang. Maw le. Na vot vang leh kole vot un la, ahihkeileh ginglou na hi vang leh ginglou dan om vet un chia, a nawl khin a, a mohpaih kampau hi zenzen lou ahi chih kha, i ngaihtuah lehang. Hiai a gen nop tak toh, huchi ding hilou in, huai Jesu Khrist na ginna uh, huai pen hihkip un la, kichiangsak un, chi in a, hiai mun ah a gen ahi. A ziak tuh hichi'n a ban hon gen suk a, lum lah lum lou, vot lah vot lou a na om pelhpulh ziakin ka kam akipanin ka hon sekhe ding ahi, din a gen. Naupangte tui lum dawnsak leh chun, duh hetlou, duh chu a tamzaw in a. Leh khenkhat chu, duh hithit vang lak pawl bang leh om thou di maw. A lemlou lou toh sekhe mai uhi. Naupangte tui lum i dawnsak leh maw. Tuabang in a Jesu Khrist in a, nou lum lah lum lou, vot lah vot lou na hih ziak un, sunglam ah hon sukha a, sung bang a, hiai ah, luaksuah huai ahi. A hon nim ahi. Huaiziakin siatkhiak dingin a, a hoih lel ahi, a chi a. 17na, mi genthei nuamsa lou, zawng mitdel leh vuaktang na hih lam kitheilou a, ka hausaknate ka nei ta, bangmah ka kitasam kei na chih ziakin. Hiai ah, Laodicea saptuamte kha nei. Khovel khosakna lam a nei ahih ziak un a, hausa leng a kisa ua, pil leng a kisa ua, siam leng a kisa ua. Himahleh Jesu Khrist in a, amaute hi a muchiang mahmah mai a, mi genthei, a chi a, huchiin a zawng mitdel, vuaktang na hih lam uh kitheilou, chi in a, i Toupa Jesu Khrist in a, a gen ahi. Chang 18na i et leh, kei akipanin dangka eng, mei a hihsiangthou sa lei dingin ka hon thuhilh ahi. Na hong hausak theihna dingin puan ngoute na hon silh a, na vuaktang zumhuaina a dawk louhna dingin. Hiai a gen nop toh, khovel khosakna ah hausa mahleh uh, khalam ah vuaktang bang ahih man un, kei akipanin huai khalam thilte la unla, sin unla, huaite in kivan un, kithuam un, a chi a. Tuni'n a, i saptuam leh mimal mal i ki en ding a, lum lah lum lou, vot lah vot lou, i khak ding lauhuai ahi. Biakin kaitan, hiai mun ah leng, kum masa in a, hiai mun ah leng ka gen khan ka thei a. Huai Bethel akipat El Bethel, maw. Ei lou hi Bethel tan a lungkim mahmahte. Bethel kha Pathian inn ahi a. Pathian inn a paikhawm, chi khong nak nop lua leng ana hi mah. Huai tan a kilungkim in chin, himahleh Bethel a om Pathian pen, huai El Bethel tan kitung lou in chin, a El Bethel pen kibe kha lou in chin, a Bethel pen kibe kha nak ahi. Huchibang gingtu Khristiante toh, Laodicea Khristiante ahi a, ahihkeileh Sardis Khristiante hi uh ahi chih phawk in, tuni a kilawm taka Sunday chiang a biakin i kai pen hi, khamit luatna dan a i ngaihtuah leh, maw le. Khamitna ahi kei zaw kha chi pah zenzen kei a. Himahleh huai tan lel hun sa ahi khak zenzen leh chih thu ahi a. Tuni'n a, Laodicea saptuamte leh saptuam ana hi thou ahi. Sardis saptuam leh saptuam ana hi thou ahi. Ei sang a leh biakin hoih zaw leng nei uh ahi. Maw le, ei sang a leh saptuam bang milip leng tam zaw ahi. Ei sangin leng program a sai mun zaw ua. Ei sangin leng chialpina i chi a crusade khong leng sai mun zaw leng hi ding ahi. Ahihhangin Jesu Khrist in a et chiangin, a polam mai en lou in a sunglam a en a, a sunglam a et chiangin, hiai saptuam tuh a si ahi, hiai saptuam tuh lum lah lum lou, vot lah vot lou in a om ahi, a chi a. Tuni'n a Toupa mai a ding hi lechin, Bangchi'n a nang a hon gen di? Hiai Laodicea saptuam ah a ban i sim suk leh, chang 19-na, ka itte ka thuhilh in ka sawi a, huaiziakin phatuam ngai inla kisik in, a kisik ding ahi chi kha. Jesu Khrist in lametna, a ke chance a pe tou zel a, 20-na, ngai in, kongkhak ah ding in ka kiu hi. Mi kuapeuh in ka aw a zak a, a hong hon leh, a kiang ah ka lut dia, amah toh nitak an ka ne dia, aman leng kei toh a ne ding hi. Hiai Laodicea saptuam ah toh Jesu Khrist in a kong a va kiu a, maw leh, kong kiu hi ve aw. Kong kiu in chin. Huchiin a, kuapeuh in a, hiai kong ka kiu pen a hon leh a sung ah ka lut dia, amah toh ka om khawm ding ahi, amah toh ka ne khawm ding ahi, a chi a. Tuni'n a, Pathian in i lungsim kongte hong kiu kha ding ahi. Laigelh siam mahmah khat in a, Jesu Khrist kongkhak a ding leh kong kiu lim hi a gelh a. Ahihleh, huai a hong paite'n a en zel ua. Huai hong paite lak a mi khat, chia, etdan chituam a na en, critics mahmah khat in a hichi'n a en a. Na thil gelh a hoih mahmah ka sa. Himahleh na thil gelh ah a kimlou khat om ahi, a chi a. Huai a kimlou pen chu kongkhak a kaihna a handle kha omlou ahi. Bangziak a huai gelh kha lou? Jesu'n a gelh a, Jesu'n kong a kiu a, himahleh huai kongkhak a handle omlou. Kimlou ahi. Gelh siam mahleh chin bukim lou ahihman na gelh chu hoih theilou ahi, a chi a. Ahihleh, laigelh, huai lemgelhtu pa'n hichi'n a dawng a. I maw, a handle pen a sunglam a om ahi. A handle pen a sunglam a om ahi, a chi a. Hiai ah a gen nop chu bang hiam i chih leh, Jesu Khrist in a kong kiu in chin, huai a handle a na khut a, chia lai a hongtu ding nang, kei, saptuamte hi a. Jesu Khrist in a kong hong kiu in chin, Laodicea saptuam kongkhak a kiu a, huchiin a sunglam a, a honna, a kaihna om a, a hongtu ding tuh nang na hi, kei ka hi. Laodicea saptuamte bangin, lum lah lum lou, vot lah vot lou in a, i na om kha ahi maithei a. I dinmun chiangkuang lou. Saptuam ah lah kizang. Hilele, hotdamna thu khong kigen, piangthak ka di aw chi. Sih ding bang lau a tua bang om kha. Himahleh lum lah lum lou, vot lah vot lou te hi kha maithei. Maw leh. Huaiziakin i kivel ding a, Jesu Khrist in a i lungsim kong hong kiu ahi. Chang 22-na leh tawpna, saptuamte kiang a Kha thugen, bil nei peuh in za hen, a chi, chi in, a chi hi. Tuni'n a hiai saptuamte kiang a thu kigente, bil nei peuh in a i zak ding ahi. Hiai saptuamte kiang a laikhak himahleh, a bul tung a gen mah bangin, Pathian in a, huai saptuam sagihte a tel chitchiat a, saptuam dang leng a tam a tam hi ve aw. Galatia saptuam, Kolosa saptuam, leh saptuam dangte, Korin saptuam, chih khong leng, soisak ding leh gen ding a tam a tam mai. Himahleh saptuam sagihte a hon tel chitchiat a, bangziakin a mun et in a, a mun leng a poimoh a. Huai banah, hiai saptuam sagihte na, huai a kipat a, tuni tan a Christian hong om tou dingte tanchin gen kha vek ahihman in a. Maw leh, gen kha vek ahihman in, bangkim hithei, a bul leh a tawp, bangkim thei pan. Hiai saptuam sagihte a tel a, amau tungtang, demna thu, phatna thute a hon gen tou a. Huai a thu kigente, bil nei peuh in zak dingin a deih a. Huai tuh nang leh kei leng i zak ding a deih ahi. Huaiziakin, tuni'n a Ephesa saptuam hia, Sardis saptuam hia, Smyrna saptuam hia, Philadelphia saptuam hia, Laodicea saptuam hia, Thyatira saptuam hia, Pergamum saptuam hia. Hiai ah hon sukha vek ahi, i saptuamte. Mimal leng hon sukha ahi. Huaiziakin, i kibulhtuah saptuam a om zaw deuh maithei ahi. Tua bang a om ding ka ngaihtuah a, huaiziakin i kisik ding a, Toupa lam i nga ding ahi. A vualzou gingtu a vualzou tuailai, a vualzou, you know, nu pa i hi Toupan deih hi. Toupan a thu i gen i tan sila dingin a hon vualzawl sak hen. Heutupa'n a thugente michih a dingin a Pathian in vualzawl hen la. Tuin a thupuanna hun i hong ding a, thupuanna hun a saptuam vai hiam, kei khotang a hiam, om bangbang hun hon nai nei ding. Ken a, i den chiang a contest kinei ding ahihna, huai hun chiang a i kizat ding dan uh contest vai kon puang ding a. Kikhop tawp chiangin a, a hihtheih leh i pan pah ding a contest item bangzah hiam kinei lai ahihna, a hun i deih khop louh khak lauhuai ahihna, tuailaite man baih sawm ding a, contest pan pah lehang chih kha i kingen ahi. Den chiang a contest i neih dingte ahihleh khatna, si kilh kilh kidemna ahi ding a, hiai ahihleh group items ahi ding a, group wise a kidemna om ding ahi. Huai chiangin a nihna, tui kipiak tuahna, tui kipiak tuah kidemna ahi nawn ding a, hiai leng group items ahi ding. Huai chiangin a thumna, belkhuk kidemna ahi ding a, hiai ahihleh individual hong hi ding ahi. Huai chiang a lina, singkhe pai kidemna ahi ding a. Huai banah a ngana, musical chair. Hiai teng kha den chiang a sun nung hun a i kizat ding dan ahi a, tuailaite a tam thei lam i tel ding a, kuamah pai thang lou in a pan pah sawm lehang chih kha i kinget ahi ding a. Huai banah, kar masa apat in a i na neih lel uh treasure hunt leng om a, huai ahihleh pai zom lel lai ahi a. Mi bangzah in a i mu ta di uam a, ahihkeileh mu nai hetlou bang i om di uam a, i thei kei a. Hiai kha lawmman hoihtak leng om ding ahi, treasure manpha taktak leng kikoih ahihna, kidam hetlou in a, hun tuni tan kinei lai ahihna, i mitte i dak sak ding a, treasure manpha tak i muh ngei kha lamen kawm in a hahpan siamsiam lehang chih kha i kingen ahi. Hiai teng kha tu sun nung hun a i kizat ding dan ahi a. Den chiang kikhop tawp chiangin a singpi dawn zoh in a, ahihkeileh singpi dawn ma leng hong hi thei. A lemchang hun masapen in a thugentupa toh group photo nei lehang chih kha i ut a, tuailaite huai dingin a kimansak lehang i chi ahi. Kipak e. Hichia kon lah leh leh na thei mai di ua. Kal masa in a, PC khong om chiak in a, i hawm ka thei kei a. Kangkap saptuam, EBCC Kangkap Sunday School Building Project ahi a. Copy 10 hon khak a kisak uleh, a kisim leh 11 ana hi a. Inn teng in tang dek lou di dan hi a. 11 kha, 100 khat a lak di. Inn kikhop tawp chiangin a, zuakna nei di hi. Innkuan 11 chauh in tang di hi. A hoih lam in ngai ni. Tu zing nipi ni biakna kikhop thawhlawm. Hi, hiai dan ahi, omte, Mipi thohlawm piak khop hi 3290 ahi a, sawm a khat om a, sawm a khat 49,690 hong lut a, missionary vakna 5800 hong lut a, building fund 23,517, GBC naupang chawmna 1500, missions gina thuchiam 1000, nectar 1000, a vek a kigawm 85,716. Tuzing biakinn a kikhop hun a i thohlawm uh mipi piak khop ahi. Hiaite hi den chiang in a tawp chiang in a hi a kisaipihten hi, ya, kong bul ah lak theih ding ahi. Kipak e. Thupuanna dang om nawnlou hi ding a, tun a nitak hun zat didang program simna kon nei ding. Hun kem, heutu K. Paukhanmuan, gelhluttu, heutu Chingliankim, phatkhawmna TBYF makaihna in, patna thumna nungak Lamthianlem, thugenna Reverend Thangbiangmuang Guite, Lecturer GBC, phatna lapawl tualsung BYF, thupuanna om ding a, kipahman hawmna contest department, kipahthugenna heutu Zamginmuan, Chairman TBYF, day khakna Upa Dr. Lalzagou Neihsial, Advisor TBYF. Huai khin a light refreshment om ding, huai teng hi ding. Tun a hun khakna hon neihsak ding in a Upa Albert S. Ngulkhansiam sam ding. Aman i thil dawn dite, nek dite, hon latsakna neihsak ngal le. Pathian zahna etsakna in a i vek un a i na ding ding uh. Pathian mai ah i kun ding. Hun kipahhuai a hon ngaikhia a, hotdamna ni a hon panpih vanglian pen ka biak uh leh ka bel uh Toupa Pathian. Tuailai Day kum 2025 program ka gel uh, ka pat ni ua kipat a tuni a hun nga na tan a, Kha Siangthou ompihna toh, buaina, nawngkaina omlou a, manpha tak leh lohching taka non zat zohpih tak manin, kipak petmah in thupina, pahtawi-na, minletna tengteng nangmah hon pia in, na tungah kipahthu ka hon gen ahi. Toupa Pathian, hun gukna leh hun sagihna ka neih lai te uh leng manpha taka hon zatpih dingin na panpihna ngenin na kiang kong thum hi. Tuni Tuailai Day nipi ni ahih toh kiton in a, dawn ding singpi tuilum leh sangte Toupa te ziakin leng na kiangah kipahthu ka hon gen hi. A nite hon hihsiangthou sak a, ka tan chiat ua dingin hon vualzawl sak in chi in leng ka hong thum hi. Tuin i Pa Pathian leh Tapa Jesu Khrist kiangah amah be dinga hong paikhawm a mi siangthoute tungtawnin thupinate, lalnate, thilhihtheihnate, minletnate khuksakin om henla, saptuamte kianga kha thugen za a gingtu vualzou hithei dingin Pa Pathian itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou ompihna leh makaihna deihhuai tak mai noute tungah ni banga tangin om tawntung ta hen. Amen.